Aiden, this is your Torah part. Slide 2. Gershayim, that's a new trope. It goes like this. Gershayim, Pashta, Darga 3. Vayishma'u et kol Adonai 4. Vayishma'u et kol Adonai 5. Tevir mercha tipcha munach et nachta 6. Elohim mitalech bagan leruach hayom 7. Elohim mitalech bagan leruach hayom 8. Kadma v'yazla rivya 9. Vayitchabe ha'adam v'ishto 10. Vayitchabe ha'adam v'ishto 11. Pashta munach zakef katan tipcha mercha sof pasuk 12. Mipnei Adonai Elohim betoch etz hagan 13. Mipnei Adonai Elohim betoch etz hagan 14. Amen vayishmeu et kol Adonai Elohim mitalech bagan leruach hayam v'yitchabe ha'adam v'ishto mipnei Adonai Elohim betoch etz hagan 15. Tevir mercha tipcha et nachta 16. Vayikra Adonai Elohim et ha'adam 17. Vayikra Adonai Elohim el ha'adam 18. Vayomer lo mercha tipcha sof pasuk 19. Vayomer lo ayeka 20. Vayomer lo ayeka 21. Vayikra Adonai Elohim el ha'adam vayomer lo ayeka 22. Zakef kado it's a neutral and it sounds like this. Zakef kado mercha tipcha et nachta 23. Vayomer el et kolacha shamati bagan 25. Vayomer et kolacha shamati bagan 25. Tivir. This is how we sing the Torah portion 26. Va'ira ki erom anochi va'echave 27. Va'ira ki erom anochi va'echave 28. Va'aya omer et kolcha shamati bagan va'ira ki erom anochi va'echave.